السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أهلا وسهلا ومرحبا بجميع الحضور، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الجمع مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا من أهلنا شقيا ولا محروما. نستكمل درس التفسير بحول الله تعالى وقوته، واليوم بإذن الله تعالى مع تفسير سورة الإخلاص. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini insyaallah kita akan menyempurnakan kajian tafsir kita dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita akan kaji surat Al-Ikhlas. Suratul Ikhlas min as-suwar allati yusalli biha al-muslimu sunnat al-fajr. Surat Al-Ikhlas adalah surat yang selalu digunakan oleh kaum muslimin di dalam solat sunnah fajar atau solat sunnah subuh. فركعة الفجر يراد بهما سورة الكافرون في الركعة الأولى وسورة الإخلاص في الركعة الثانية. Maka surat Al-Kafirun dibaca di dalam rakaat pertama di dalam solat sunat subuh, dan surat Al-Ikhlas dibaca di dalam rakaat kedua. وبعد المغرب نصلي السنة بسورة الكافرون وسورة الإخلاص أيضا. Dan setelah solat maghrib kita juga membaca di dalam solat sunnah maghrib ba'diyah, solat sunnah setelah maghrib itu di rakaat pertama membaca surat Al-Kafirun, dan di rakaat kedua juga membaca surat Al-Ikhlas. لماذا بدأت السنة بهاتين السورتين وختمت بهاتين السورتين؟ فاليوم يبدأ بالنهار نستقبل هاتين السورتين، ويختم ونستقبل بهذين السورتين، ليكون عمل الإنسان بادئا بالتخلص من الكفر والشرك وبدءا بالتوحيد والإخلاص وكذلك الختام. Kenapa di kedua solat tersebut dimulai dengan surat Al-Kafirun dan ditutup dengan surat Al-Ikhlas? Maksudnya dua solat, solat sunnah subuh dan solat sunnah maghrib. Begitu juga pada hari ini kita نبدأ لنتخلص من الشرك ونتذكر التوحيد. Kita memulai supaya kita terbebas daripada syirik dan kekufuran, dan kita menutupnya dengan surat Al-Ikhlas supaya kita mendapatkan keikhlasan. وسورة الإخلاص مع المعوذتين من المعوذات التي كان صلى الله عليه وسلم يقرأهم 3 سور: الإخلاص والفلق والناس، ويمسح صلى الله عليه وسلم بهما جسده الشريف. Dan surat Al-Ikhlas itu beriringan dengan dua surat Al-Mu'awwidhataini atau dua surat perlindungan, itu surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Maka Rasulullah SAW selalu membaca ketiga surat ini, lalu menyapukan dengan kedua tangannya ke seluruh tubuhnya. ليعوذ صلى الله عليه وسلم بهما نفسه. Untuk supaya Rasulullah SAW dengan ketiga surat ini melindungi dirinya. ثم كذلك المسلم يقولهم في أذكار الصباح والمساء وبعد الصلوات. Kemudian juga kaum muslimin di dalam zikir-zikir mereka, ya, di subuh hari, di petang hari, kemudian di zikir-zikir setelah sholat mereka. وقد صلى رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كل ركعة بسورة الإخلاص. Dan sungguh ada waktu itu seseorang yang sholat, setiap sholatnya itu, setiap rakaatnya itu selalu membaca surat Al-Ikhlas. يعني يصلي بهم إماما في صلاة الفجر فيقرأ آيات من سور أخرى ثم يقرأ سورة الإخلاص. Jadi dia
mengimami sholat ya fi asri Rasulullah. نعم. Di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ada yang jadi imam. Nah, dia selalu membaca surat Al-Ikhlas, tapi dia baca dulu surat yang lain, surat pendeknya setelah Al-Fatihah, baca surat yang lain dulu. Setelah itu dia membaca surat Al-Ikhlas. يفعل ذلك في كل صلواته المسموعة. Dia melakukan itu, dia melakukan baca surat lain dulu, baru baca surat Al-Ikhlas. Kalau kita kan satu surat aja kan. Ini enggak, Al-Ikhlas selalu dia sertakan kalau dia baca. Dia lakukan itu di semua sholat yang masmu'ah, yang jahar, yang نعم. ثم ذهب الصحابة الذين يصلون خلفه إلى النبي صلى الله عليه وسلم شاكين. Lalu para sahabat pergi mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kejadian itu. Ya, ini ada sahabat yang kalau sholat selalu baca surat Al-Ikhlas. Ya. لماذا يصلي هذا الرجل كل صلاة بهذه السورة الكريمة؟ Ya. Karena ya mengadukan kepada Rasulullah, ini kenapa orang imam ini setiap sholatnya selalu membaca surat Al-Ikhlas. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لما تفعل هذا؟ Lalu Nabi pun bertanyalah kepada orang tersebut, kenapa kamu selalu melakukan demikian, baca surat Al-Ikhlas tadi? قال إني أحبها يا رسول الله. Lalu si imam tadi menjawab, aku sangat menyukai, mencintai surat Al-Ikhlas ini ya Rasulullah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله يحبك بحبك إياها وفي رواية أخرى الله يدخلك الجنة بحبها. Maka Rasulullah SAW menjawab, Allah mencintai kamu karena cinta kamu kepada surat Al-Ikhlas ini. Dan di riwayat yang lain Allah mengatakan, Rasul mengatakan, Allah memasukkan kamu ke dalam surga karena kecintaan kamu dengan surat Al-Ikhlas ini. وقال صلى الله عليه وسلم سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن العظيم. Rasulullah SAW bersabda, surat Al-Ikhlas adalah sama dengan sepertiga Al-Quran. ما معنى تعدل ثلث القرآن؟ Apa makna sama dengan sepertiga Al-Quran? قال بعض العلماء في الأجر فمن قرأ سورة الإخلاص أخذ أجر ثلث القرآن تلاوة. Berkata sebahagian ulama, maknanya adalah sama dalam hal pahalanya. Pahala membaca sepertiga Al-Quran. والمعنى الأصح Dan maknanya, dan makna yang paling benar adalah أنها تعدل ثلث القرآن أي تتحدث عن ثلث مما تحدث عنه القرآن وهو أمور العقيدة. Mana yang paling benar adalah bahwasanya Al-Ikhlas itu sepertiga daripada Al-Quran, karena Al-Ikhlas itu membaca sepertiga daripada isi Al-Quran, yaitu perihal akidah. القرآن ثلاثة أقسام. Al-Quran itu ada tiga macam isinya. حديث عن العقيدة عن توحيد الله تعالى. Berbicara tentang akidah, yaitu tauhid kepada Allah Ta'ala. والثاني الحديث عن الأحكام الشرعية. Dan yang kedua berbicara tentang hukum hakam syariah. والثالث القصص القرآني عن الغابرين والسابقين. Dan yang ketiga adalah berbicara tentang kisah-kisah yang terdapat di dalam Al-Quran, tentang kisah-kisah di masa yang lalu. فسورة الإخلاص تتحدث عن ثلث من القرآن وهو أمور العقيدة. Maka Al-Ikhlas berbicara sepertiga Al-Quran, yaitu sepertiganya adalah tentang akidah. نعم. Tentang akidah atau tauhid kepada Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم لما قيل له من المشركين انسب لنا ربك عرف لنا ربك نزلت هذه السورة الكريمة. Dan Rasulullah SAW ketika diberi pertanyaan oleh orang-orang kafir, ya, berikan kepada kami, kata orang-orang kafir, sifat bagaimana sifat Tuhan kamu kepada kami. فأنزل الله عز وجل جبريل عليه السلام بهذه السورة ليعرفنا ربنا سبحانه وتعالى. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan Jibril dengan membawa surat Al-Ikhlas ini untuk mengajarkan kepada kita bagaimana sifat Allah Subhanahu wa taala. هذه سورة محبوبة إلى قلوبنا. Surat ini memang sudah dibuat untuk kita cintai, kita sukai di dalam hati kita. لأنها لا تتحدث إلا عن الله تعالى ونحن نحب الله تعالى. Karena surat ini tidak berbicara kecuali berbicara tentang Allah Subhanahu wa taala saja. Dan kita semuanya mencintai Allah Subhanahu wa taala. ولذلك سميت سورة الإخلاص. سميت هذه السورة سورة الإخلاص. Oleh karena itu dinamakan surat ini dengan surat Al-Ikhlas. لأنها أخلصت لله تعالى يعني أفردت لله تعالى تحدثت فقط عن الله تعالى. Karena ikhlas itu artinya adalah murni, ya, ifrat artinya hanya itu saja, gitu. Ikhlas murni, nggak ada campuran yang lain, begitu. Maka surat Al-Ikhlas itu hanya berbicara tentang Allah saja, jadi murni Allah gitu. Nahnu indana ma'rakatan fil hayat. Kita di dalam diri kita ini ada dua pergerakan di dalam hidup kita. Ma'rakatun ma'a mahwi syirki. Maaf, dua peperangan di dalam hidup kita. Yang pertama adalah peperangan melawan kesyirikan. Wa hadhihi suratul kafirun. Itu ada di dalam surat Al-Kafirun. Wa itsbatut tauhid fil ardi, dan menetapkan tauhid di atas muka bumi. Wa hadhihi suratul ikhlas. Ini ada di dalam surat Al-Ikhlas. Fahiya suratun 'azimah. Maka Al-Ikhlas adalah surat yang sangat agung, sangat besar. Afdalu ma yad'u al-insanu bihi rabbah. Seafdol-afdolnya yang diminta seorang hamba kepada Tuhannya adalah an yuthniya 'ala Allah bi asma'ihi wa sifatihi. Dia memuji Allah Subhanahu wa taala dengan namanya dan dengan sifatnya. Wal nabda al-an ma'a hadhihi as-surah al-karimah. Dan kita memulai sekarang dengan surat yang mulia ini. Qul yani ya rasulana. Qul ya Rasulullah, wahai Rasul kami. Qul huwa Allahu ahad. Katakan dialah Allah yang esa. Huwa hadha yusamma fi al-lughati al-arabiyyah dhamir asy-sya'n wal-'azamati wal-fakhama. Huwa di dalam bahasa Arab itu adalah domir, kata ganti yang menunjukkan pada keadaan yang sangat agung, menunjukkan dia yang besar. Al-aslu an ya'tiya fi al-lughati al-arabiyyah kalamun thumma ya'ti hadha ad-dhamir liya'uda alayhi. Al-aslu fi al-lughati al-arabiyyah an naqul mathalan Allah thumma naqul huwa. Asal ya ini ada kaidah di dalam bahasa Arab itu, bahwasanya kita mengatakan kalimat ada dua kata, Allah dan huwa dulu, begitu. لكن في هذه الآية الكريمة جاء لفظ هو دون أن يسبقه لفظ الله. Tetapi di kalimat ini langsung aja disebut huwa, nggak ada Allahnya. لأن الله سبحانه وتعالى عظيم لا يحتاج إلى ذكر. Karena Allah Subhanahu wa taala memang sudah dari sananya besar, sudah memang agung, maka tidak perlu disebut namanya. Qul anta huwa Allahu huwa Allah. Ma ma'na kalimat ilah?
Qul anta, katakanlah wahai engkau, maksudnya di situ Muhammad ya. Nah, katakanlah wahai engkau, huwa, mana kata Allahnya? Allah yani al-ma'budu bihaqqin. Allah yaitu yang paling berhak untuk mendapatkan persembahan. Allah subhanahu wa ta'ala yani la yanbaghi an yushraka ma'ahu ghairu. Allah subhanahu wa ta'ala tidak selayaknya seorang pun menyekutukan dia. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yanbaghi an tusrafa al-ibadatu ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala sajalah yang harus kita arahkan ibadah kita kepadanya. Allah alladhi yanbaghi an yuhabba subhanahu wa ta'ala. Allah saja yang harus kita berikan cinta kita kepadanya. Allah huwa alladhi subhanahu wa ta'ala yutawajjahu ilayhi fi kulli lahdhah. Allah saja yang harus kita tawajjuhkan, kita hadapkan wajah kita kepadanya saja. Huwa ahad, Dialah yang Maha Esa. yani la thaniya ma'ahu. Maksudnya Esa itu tidak ada duanya, tidak ada sekutunya. Wa huwa ahad, yani la yatajazza'u wa la yataba'ad. Dan arti ahad itu, arti Esa itu juga artinya tunggal. Dia tidak berbagi-bagi, ya. Wa yataba'ad, laysa hunaka ajza' wa ba'd. Dia tidak ada bahagian-bahagian, ya, tidak terpecah-pecah dan juga tidak terbagi-bagi. Qul huwallahu ahad, ahad yani la yushbihuhu ghairuh. Qul huwallahu ahad juga artinya adalah tidak ada yang menyerupainya, yang sama dengan Allah. Hadha al-ma'na yurihul qalb. Makna ini akan menenangkan hati. نحن عندنا طمأنينة في هذا الكون كمسلمين لأن الله أحد. Kita ini menjadi tenang menjadi tenang di muka bumi ini karena di dalam hati kita tahu bahwasanya Allah itu adalah Ahad, Allah itu adalah Esa. لا يوجد من يتصرف في هذا الكون غيره سبحانه وتعالى. Karena memang tidak ada yang melakukan perbuatan di alam semesta ini kecuali semuanya Allah Subhanahu wa taala yang melakukannya. Nahnu mutma'innun li'annahu laysa hunaka alihatun tatasara'. Kita juga tenang karena di sana tidak ada Tuhan yang lain yang yang bertengkar begitu, yang berdebat gitu kepada Allah Subhanahu wa taala. فالله سبحانه وتعالى يقول أفمن يخلق كمن لا يخلق أفمن يخلق كمن لا يخلق هذا يسمى دليل الإيجاد يعني الله هو الوحيد الذي أوجد هذا الكون ولا يوجد غيره. Allah Subhanahu wa taala berfirman, أفمن يخلق apakah siapakah yang menciptakan كمن لا يخلق seperti yang siapakah yang menciptakan kaman la yakhluq, seperti tidak bisa tidak yang menciptakan. يعني هذا دليل على الإيجاد لا يوجد أحد أوجد مخلوقا غير الله. Ini menjadi dalil penciptaan, bahwasanya tidak ada yang menciptakan segala makhluk kecuali Allah Subhanahu wa taala. هل يوجد إنسان في الدنيا فعلا قال أنا خالق الإنسان؟ Apakah di dunia ini ada pencipta daripada manusia yang mengatakan akulah pencipta? حقيقة لا كذبا. Secara hakikat kalau manusia mengatakan akulah pencipta, dia tidak berbohong. لو قلنا لأحد أنت الخالق خلاص أخلق لنا الآن أحدا. Kalau kita katakan kepada seseorang anta khaliq, kamu pencipta, maka silakan ciptakan sesuatu. لا يستطيع. Dia tidak akan sanggup. لذلك قال الله تعالى Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berkata, أفمن يخلق كمن لا يخلق. apakah siapakah yang menciptakan sebagaimana yang tidak menciptakan?
لو كان هناك آلهة غير الله في الكون لفسدتا. هذه سورة ماذا؟ نعم. هذه سورة ماذا؟ أي آية؟ أفمن خلق أفمن يخلق سورة النحل. ممكن تكمل السورة إلى الأخير. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. هذه في سورة النحل. Ya, ini ada di dalam surat An-Nahl. Siapakah yang menciptakan sebagaimana yang tidak menciptakan? Idzan هذا دليل. la yakhluq. نعم. Hadza insan. الله يخلق. هو من يخلق. هل يوجد أحد يخلق؟ أصلا لا يوجد. Kaman la yakhluq man hadza. كمن لا يخلق أحدا ليس إنسان فقط. أي خلق. Man huna Allah. أفمن يخلق يعني الله كمن لا يخلق كأي إنسان يدعي أنه إله. Afaman yakhluq kaman la yakhluq. Ya. Siapakah yang menciptakan seperti yang tidak menciptakan rupanya. Saya kurang paham tadi ayatnya, agak susah memahaminya. Jadi siapakah yang menciptakan? Kan Allah. Kaman la yakhluq, seperti yang tidak menciptakan itu manusia. Yaitu beda. Ya, penciptaan Allah dengan penciptaan manusia berbeda. Afala tatadzakkarun. Apakah kamu tidak berakal? Apakah kamu tidak berpikir? Gitu. Maka kalau kita katakan kepada manusia, boleh kita bilang manusia itu juga pencipta. Kata saya tadi anta khaliq, boleh silakan. Tetapi hasil ciptaan dia tentu berbeda dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yaqul law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalaulah di alam semesta ini, ya, di langit dan bumi itu ada Tuhan selain Allah, maka langit dan bumi itu akan pecah, akan musnah. Tatasara'u al-aliha. Karena dua Tuhan ini akan berantem. هذا يريد الشمس أن تجري وهذا يريد القمر أن يأتي. هذا يريد أن يوقف حركة الأرض وهذا يريد الأرض أن تتحرك. Ya, Tuhan yang satu ini maunya yang berjalan itu matahari. Datang Tuhan yang satunya lagi maunya dia yang berjalan itu bulan aja. Yang begitu, yang berputar gitu kan. Nah, terus datang Tuhan yang satu maunya benda ini bergerak. Datang Tuhan yang satunya lagi maunya beda pula, benda ini tak bergerak. Bahkan akan berantem nih Tuhannya. فهذه نعمة من الله تعالى في الفكر الإسلامي أن الله واحد لا شريك له. Maka ini adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala, ya, di dalam pikiran orang-orang Islam, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu hanya satu saja. وقال سبحانه وتعالى لعلى بعضهم على بعض لو كان فيهما آلهة لعلى بعضهم على بعض. يعني لو كان هناك آلهة مع الله لذلك رفع بعض الناس الذي خلقهم والآخر يرفع الناس الذي خلقهم فيتصارع أيضا الإلهان. Kalaulah ada Tuhan lain selain Allah Subhanahu wa taala, maka masing-masing itu akan saling berkompetisi. Ya, saling mau unggul dari Tuhan yang lainnya. Yang satu akan mengangkat derajat manusia-manusia yang dia ciptakan aja. Datang Tuhan yang satu maunya mengangkat derajat manusia-manusia yang dia ciptakan saja. Jadi berlomba-lomba begitu. Mana yang manusia disayangi gitu. Idza qila laka 'arif rabbak, madza taqul? Jika dikatakan kepada kalian, 'arif rabbak, ya, at-ta'rif. Nah, sifati Tuhan kamu. Madza anta qail? Apa yang akan kamu katakan? Silakan sifati Tuhan kamu. Ayo. Taqul. Katakan sifat Tuhan kamu. Maka apa yang kamu katakan? Yakfi an taqul. Kamu cukup mengatakan huwa Allahu ahad. Cukup aja katakan. Wallahu ahad. Allah esa. Satu, esa. Ahad yani laysa fil kauni ilahun ghairah. Ahad, esa, satu, maksudnya tidak ada Tuhan lain dalam semesta. Ahad yani la yushbihuhu syai'un. Ahad artinya tidak ada yang serupa dengan Allah. Ahad yani lahul amru wal khalqu wat tadbiru. Ahad juga artinya yang punya urusan, yang punya pengaturan adalah Allah saja. Ahadun yani tuma'nina takunu fi qulubina.
Ahad artinya adalah ketenangan yang ada di dalam hati kita. فليس هناك تنازع في الكون. Maka tidak ada di sana saling tumpang tindih di alam semesta. أحد يعني كل شيء يمشي بنظام لا يختل. Ahad artinya juga adalah segala sesuatu itu berjalan dengan aturan dari Allah Subhanahu wa taala saja. أحد يعني لا يحتاج لغيره. Ahad artinya juga adalah tidak butuh kepada selainnya. أحد يعني ليس له ولد ولا والد. Ahad artinya adalah tidak ada anaknya dan juga tidak ada bapaknya, kedua orang tuanya. أحد يعني ليس له زوجة. Ahad artinya adalah tidak ada istrinya. أحد يعني لا يسبقه شيء. Ahad artinya adalah tidak ada yang menduluaninya, tidak ada yang mendahului Allah. أحد يعني ليس بعده شيء. Ahad artinya juga tidak ada yang di belakang Allah. أحد ليس لأحد معه أمر. Ahad artinya adalah tidak ada yang bersama-sama Allah mengurusi sesuatu. هذا المعنى في قل هو الله أحد انتهت به السورة الكريمة. Makna ini yang difirmankan Allah ini, maka berakhirlah surat ini. كل هذه الآيات التي ستأتي تأكيد لهذا المعنى الأول. Ya, kenapa surat ini berakhir dengan ayat pertama ini aja? Allah selesai suratnya sudah. Adapun ayat-ayat berikutnya, Allah Somad dan seterusnya, itu hanya penegasan saja. Itu hanya penekanan dari ayat yang pertama ini. قل هو الله أحد هذا المعنى كاف شاف. Ayat Qul huwallahu ahad itu udah cukup, dah selesai. فالآية التي بعدها تقول الله الصمد. Adapun ayat berikutnya mengatakan Allahus Samad, Allah tempat bergantung. يعني قل هو الله أحد صمد. Yaitu artinya juga Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahadun wasomadun artinya. Jadi katakanlah Allah itu esa dan tempat bergantung. لماذا كتبت كلمة الله مرة أخرى؟ لماذا جاءت في الآية الكريمة؟ Kenapa ditegaskan lagi kalimat Allah? Ya, dengan kenapa mesti datang lagi ayat berikutnya? تعظيما وتفخيما لربنا جل وعلا. Itu untuk mengagungkan Allah, itu untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala. نحن نقرأ سورة الإخلاص لنعظم الله في قلوبنا. Kita membaca surat Al-Ikhlas untuk membesarkan, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. ما معنى الصمد؟ Apa makna Samad? صمد يعني لا يحتاج لأحد. Samadun artinya dia tidak butuh kepada seorang pun, kepada suatu apapun. وكل محتاج إليه. Justru sebaliknya, semuanya, siapapun, semuanya butuh kepadanya, kepada Allah. إذن هو الغني سبحانه. Jadi dialah yang maha kaya. غني عن الاحتياج لأي أحد. Kaya itu artinya cukup, sudah cukup, tidak butuh kepada satu apapun. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد سبحانه. Allah berfirman, wahai manusia, kamu ini semuanya miskin. Kamu ini semuanya kebalikan dari kaya, miskin. Fuqara, miskin, fakir di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah saja yang Ghaniyun, yang maha kaya. Lagi mana? غني عن نعم. Maha kaya lagi maha حميد. نعم. ثم قال الله عز وجل الله الصمد. الصمد هنا بمعنى المصمود أي الذي يلجأ إليه من غيره. Masmud? نعم. صمد اسم مفعول. Oh, Samad di sini artinya adalah masmud. Masmud itu isim maf'ul daripada samad, yaitu tempat yang digantung gitu. Maksudnya segala sesuatu itu ya bersandar, semuanya bergantungan gitu. Ketergantungan.
kepada Allah Subhanahu wa taala. مهما وصل الإنسان إلى غنى في الدنيا فهو بحاجة إلى الله تعالى. Setiap manusia ini dilahirkan ke dunia, maka sudah secara otomatis dia akan butuh, dia akan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. لأنه في ثانية واحدة ربما يفقد كل شيء يملكه الإنسان. Karena dia mungkin saja sewaktu-waktu nanti akan kehilangan segala sesuatu yang dia miliki. ربما في لحظة يأتي زلزال في بلدة فيدمر كل ما يملكه الإنسان. Mungkin suatu waktu datang gempa lalu menghancurkan semua harta benda, lalu dia tidak memiliki apa-apa lagi. يدخل في تجارة فيذهب كل ماله. Dia pun masuk dalam perdagangan, dia berdagang, rupanya rugi, habis semua harta bendanya. الله سبحانه وتعالى صمد يحتاج إليه في كل لحظة. Allah Subhanahu wa taala Somadun, tempat bergantung, semuanya membutuhkan Allah Subhanahu wa taala di setiap saat. افتح الباب الذي بينك وبين الله. Bukalah pintu di antara kamu dan Allah. ادخل إليه في كل لحظة. Masuklah ke dalamnya di setiap detik, setiap saat. واسأله العون والهداية. Mintalah kepadanya pertolongan dan petunjuk. فأنت بحاجة إليه سبحانه. Maka kamu itu butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. الله الصمد لم يلد ولم يولد. Allahus Somad artinya juga adalah lam yalid wa lam yulad, tidak tidak melahirkan, tidak beranak, dan dia juga tidak diperanakkan, maksudnya tidak ada orang tuanya. لأنه غني فلا يحتاج إلى ولد. Karena Allah sudah kaya, Allah sudah cukup semua. Allah tidak butuh yang namanya anak. ولأنه الصمد لا يحتاج إلى والد. Dan Allah juga, justru Allah itu tempat bergantung, semuanya tergantung sama Allah. Maka Allah tidak butuh tempat bergantung, Allah tidak butuh orang tua. وهذه الآيات رد على المشركين. الآيات الأولى الله أحد رد على المشركين. Maka ayat ini, ayat yang pertama, Qul huwallahu ahad, itu untuk mengcounter akidah orang-orang musyrik, para musyrikin, para penyembah berhala. فهناك من قال من اليهود الله له الولد. Nah, di sana ada juga manusia daripada orang-orang Yahudi yang mengatakan Allah itu punya anak. وهناك من النصارى من قال له الزوجة مثل مريم عليه السلام. Dan di sana ada orang-orang Nasrani yang mengatakan Allah punya istri, yaitu Maryam. فقال سبحانه وتعالى لم يلد. Maka Allah mengatakan lam yalid. ليس له ولد وليس له زوجة ولم يكن له كفوا أحد. يعني الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى زوجة ولا إلى ولد. Yaitu Allah tidak punya anak, Allah tidak punya istri. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah juga tidak ada yang menyertainya, tidak ada temannya, tidak ada sekutunya. الله واحد سبحانه وتعالى فلا شريك له. هذا رد على المشركين الذين يقولون بتعدد الآلهة. Allah Subhanahu wa taala wahidun, Allah Subhanahu wa taala satu. Maka ini adalah untuk membantah, ya, untuk menolak akidah daripada kaum musyrikin, para penyembah berhala yang mengatakan bahwasanya Allah itu bermacam-macam, jumlahnya banyak. ثم قال سبحانه وتعالى ولم يكن له كفوا أحد. Lalu Allah mengatakan lam yakun lahu kufuwan ahad. يعني ليس له مثيل. Yaitu tidak ada baginya jalan masil. لا مثيل يشبهه. Masil. Tidak ada baginya masil yang serupa dengan Allah. ليس له سبحانه وتعالى شبيه في شيء. Tidak ada yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. ليس له سبحانه وتعالى مثيل في صفاته. Tidak ada juga yang sama di dalam hal sifatnya. Sifatnya pun tidak sama dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. ليس له سبحانه وتعالى مثيل في ذاته. Juga tidak ada yang sama dengan Allah di dalam hal zatnya. لا يشبهه أحد من خلقه. Pokoknya tidak ada yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala daripada makhluk ini.
ولم يكن له كفوا أحد أصل الكلام ولم يكن كفوا أحد له. Ayat walam yakun lahu kufuwan ahad sebenarnya aslinya awalnya itu ayatnya berbunyi begini. Walam yakun kufuwan ahadan lahu. فلماذا قدم له؟ Ya aslinya walam yakun kufuwan ahad lahu. Itu aslinya. Tapi dibalik walam yakun lahu kufuwan ahadnya di belakang. Sebenarnya ahadnya di depan. Walam yakun lahu kufuwan ahad. يعني لماذا قدم كلمة له على كفوا أحد؟ Kenapa didepankan kalimat lahu, kata lahu, ya, kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Sebenarnya lahunya tadi di belakang, walam yakun kufuwan ahad lahu. Aslinya begitu. قدمها سبحانه وتعالى اعتناء بذكره الشريف العظيم. Itu didepankan kalimat lahu untuknya, itu didepankan untuk istisna. لا اعتناء untuk supaya hati kita ini menerima اهتماما باسمه الشريف dan fokus dengan namanya yang mulia. فهو سبحانه وتعالى المعظم في أول السورة وهو سبحانه وتعالى المعظم في آخر السورة له. Maka Allah Subhanahu wa taala kita agungkan di awal surat dan juga Allah Subhanahu wa taala kita agungkan di akhir surat. هذه السورة الكريمة Maka surat yang mulia ini تريد أن توصف لنا الله سبحانه وتعالى ingin menyifati kepada kita sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, وأنه سبحانه وتعالى لا يشبهه أحد من خلقه, karena Allah Subhanahu wa taala tidak ada sesuatu apapun لا pada يحتاج makhluknya yang menyerupainya. لا يحتاج إلى أحد سبحانه, Tidak ada yang Allah Subhanahu wa taala juga tidak butuh kepada sesuatu apapun. ولذلك قال قل هو الله أحد Oleh karena itu Allah berfirman qul huwallahu ahad, katakanlah Allah yang esa. ولم يقل قل هو الله واحد. Dan Allah tidak mengatakan qul huwallahu wahid. لماذا قال أحد ولم يقل واحد؟ Kenapa Allah mengatakan ahad? Allah tidak mengatakan wahid? لأن الواحد له اثنان. Karena kalau wahid itu artinya satu. Satu itu ada duanya. لكن أحد ليس بعده أحد سبحانه وتعالى. Tetapi kalau ahad, kalau satu dengan bahasa ahad itu artinya kalau di bahasa kita esa. Maka kalau esa itu ada kalimat duanya, 2, 3 nggak ada. Esa aja, ahad aja. Nah, dalam bahasa Arab ahad itu nggak ada kelanjutannya di dalam bahasa Arab. وانظر إلى أول السورة قل هو الله. Lihatlah di awal surat qul huwallahu, آخر كلمة أحد. akhirnya adalah kalimat ahad. وفي آخر السورة Dan di akhir surat ولم يكن له كفوا walam yakun lahu kufuwan أحد. فبدأت السورة بأحد وختمت بأحد. Maka dimulai surat ini dengan kata ahad dan nanti di akhirnya juga diakhiri ditutup dengan kata ahad. هذه السورة الكريمة سطر واحد في المصحف الشريف. Surat ini di dalam Al-Qur'an Syarif hanya satu baris saja kan? Pendek sekali. Hanya satu baris saja. لكن ربما يكتب المفسرون فيها 7 صفحات. Tapi para mufassir itu menulis tafsirnya ya ada yang 4 halaman أو 10 صفحات atau 10 halaman أو 15 صفحة 15 صفحة atau 15 halaman. كل ذلك لماذا؟ Semua imam-imam tafsir itu لأن ألفاظ القرآن الكريم وجيزة العبارة لكنها جليلة المعاني. karena Al-Qur'anul Karim itu ayat-ayatnya memang sangat singkat, ringkas, tetapi tafsirnya sangat luas. وأنت تقرأ في صلاة الفجر في سنة الصبح Dan kamu membaca di dalam sholat sunnah subuh أو في سنة المغرب atau di dalam sholat sunat maghrib أو في أذكار الصباح والمساء atau di dalam zikir-zikir pagi dan petang أو بعد الصلوات atau setelah sholat. هذه السورة الكريمة Ini surat
adalah اقرأها بقلبك. maka bacalah di dalam hati kamu. والله أعلم. الله أعلم وصلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك. جزاكم الله خير أستاذ حارس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam.